Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပတိအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဘဲ ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်အယေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဥတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍sannipannānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhuti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukādaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavantacchārā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurakkharā mukhadesitā bhuṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ, dasasatthipi valāke nisinne nimmitte ṭhite, rāgīnāsaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vibhājakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakkānañca culakaṃ, tuvaṭageṇḍusattānaṃ purāpīḷañca buddhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamaseke samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammāpi samayo kathaṃ, kaḷāriṃ tissādīpena nisampīḷadītopi vā, tasmā bhīnavaḍḍhanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavaṃsehi sattā jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayhi, āyuddhikāharaṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittamattano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva tallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā, nāgantupaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā, candamāgū purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā, āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū, āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā, ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā, āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū, athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū, paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sāyine deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyacca, saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၊ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၊ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyāvisotanatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင်၊ အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၊ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်းရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်ထူးပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာဝါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ပိ ကြွင်းမဲ့ဥသုံးလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာ စာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာဝိဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်သက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံးအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samantaramakāyitaṃ anumodantu santabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာဂုဏ်မြူးသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းရောက်သော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းရောက်သော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင့်တော်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြနတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ္တောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း သူရမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂလုံး ကုန်းပန်း ရခိုင်မြ အာဠဝကဘီလူ သာတာဂိရဘီလူ ဟေမဝတဘီလူ ပဟာရဒသုရာ ဝေပစိတ္တိသုရာ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင် မျိုးအောင် ဘိုးအောင် ဘွားအောင် ဝေမာနီကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း ဗြဟ္မာအပေါင်း အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေယာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ အထူးအားဖြင့် သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာမများနှင့်တကွ နေရာဒေသအသီးသီးတို့၌ နေထိုင်ကြကုန်သော ခုနစ်ရပ်သားသမီးအားလုံးတို့၏ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအတွက် ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာအာဒါနာတိယသုတ်တော်ကြီးကို ဥပ္ပါဒသန္တိဒေသနာတော်မြတ်ကြီးနှင့်တကွ ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပူဇော်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supatiṭṭhito ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ saccaṃ paṭṭhāpitamajjhā, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukaṃ vuttī. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအားလုံးတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအားလုံးတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအားလုံးတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ မဟာအာဒါနာတိယသုတ်တော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā sayakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddhisaṃ yakkhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ ovaṇṇaṃ ṭhapetvā abhikkantayāraṭṭhiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Tepi kho yakkhā appekkhise bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise bhagavatā saddhiṃ sammoditaṃsu, sammodaniyaṃ gāthaṃ dhāraṇīyaṃ vīti dhāretvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise nāma ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise tuṇhībhūtā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nissā yakkhā bhagavato appasannā. Bhante nissā yakkhā bhagavato pasannā. Yevaṃ yena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato. Taṃ kissa hetu bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yevaṃ yena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi bhante bhagavato sāvakā ariyavanappattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaṭṭhāni appanigghosāni vijanavādāni manussārāhaseyyakāni paṭisallānārāropaṇāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino ye imasmiṃ bhagavato pāvajjane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho vessavaṇṇo bhagavato adhivāsanaṃ viditvā thāyaṃ velāya imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikkhissāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggajjati suriyo ādicco maṇḍalimahā, yassa sukkañca manasā saṃveripi nirujjhati, yassa sukkate suriye divasoti pavusati. Rahattopi tathā gambhīro samuddo saritodako, Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo sarito daggo, ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesapi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyasabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttama, kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavussanti pisūnā piṭṭhimaṅsikā, pāṇātipātino luddhā corā nikkhantikajanā, ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesapi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyasabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttama, kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sukessati suriyo ariso maṇḍalimahā, yattha sukessa mānasā divasopi nirujjhati, yattha sukete suriye saṃvarī rahatopi tattha gambhīro samuddo sarito daggo, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo sarito daggo. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so, nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāma so. Ramati nissaggiyehi nāgeheva purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesapi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyasabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttama, kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakuruvo mahāneru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā, na te bījaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalā, aggaṭṭhapākimaṃ sāliṃ paribhuñjanti mānusā, aggaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tuntikīre pasitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthemavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, katvā kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūpitvā sabbā disā anupariyāyanti, pasārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsārā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tathā ca nagarā ahu antalikkhe sumāpitā, āṭānāṭā kuṭeṇḍā parākuṭeṇḍā, nāṭāsūriyā parākuṭeṇḍanāṭā, uttarena kasivanto janogamaparena ca, navalokiyo ambara ambaravatiyo ālokamaṇḍanāma rājā kuverassa khopāna mālissa mahārājassa vitāna nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vaso noti pāvussati. Pasiesanto pakāseti. Tato la tata la tato tala osati tesati tasosati. Sūro rājā ariṭṭho nemi. Rātopi tattha dharaṇī nāma. Rātopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti. Vassā yato paṭāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā payirupāsanti tattha nissapphalā rukkhā. Nānādisāgaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḍhā kokilādīhi vakkhuhi. Sevaṃ sīvakā saṭṭhā atho uddhavacittakā kukkuṭakā kuṭirakā vane puggalāsātakā sukkasālīkā saṭṭhā dandamāṇavakā nicca sopatī sabbakālañca kuveranaḷinisarā. Ito ca uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekā nāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca iṇṇa nāma mahabbalā. Tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā ādānādiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phātuvihārāya. Yassa kassasi mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ ādānādiya rakkhā duggahitā bhavissati samattā pariyāputtā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhaputtako vā yakkhaputtikaṃ vā yakkhamahāmatto vā yakkhapariseso vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapariseso vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputtako vā kumbhaṇḍaputtikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapariseso vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāgī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapariseso vā nāgapacāro vā paṭuṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya ālokamaṇḍāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā anāvacampi naṃ kareyyuṃ avivajjaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā attāhipi paripuṇṇāhi parivāsāhi parivāseyyuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā rittaṃ pisapataṃ sīse nikuccheyyuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā rittaṃ pisapataṃ sīse nikuccheyyuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā sattadhā pisamuttaṃ phāleyyuṃ. Dandi mārisā amanussā santā ruddhā ārabbhatha, te neva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma bhavissanti. Seyyathāpi mārisā rañño magadassa vijite mahāsora, te neva rañño magadassa ādiyanti, na rañño magadassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño naṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā mahāsorā rañño magadassa avaruddhā nāma bhavissanti. Evameva kho mārisā santi amanussā santā ruddhā ārabbhatha, te neva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma bhavissanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapāriseso vā nāgapajāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpitabbaṃ vikanditabbaṃ viravhitabbaṃ, ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvasati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭhesi, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto punabbati koḷo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo subrodho ca giriniccisamandiyo, pañcasando āḷavako pajjunno sumano sumukho, dadhimukho maṇimānī varodhiko atho seri sako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpitabbaṃ vikanditabbaṃ viravhitabbaṃ, ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvasati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭhesi, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Atha kho tā mārisā āṭānāṭiyā yakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya, handa cādāni mayaṃ mārisā gacchāma bhūgacchā mayaṃ bhūkaraṇīyāti. Yassādāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanāpagona abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyesu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekkhise bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyesu. Appekkhise bhagavatā satte sammodesu sammodanīyaṃ kaṭhaṃ dhāraṇīyaṃ vītichāretvā tatheva antaradhāyesu. Appekkhise yena bhagavā tena saliṃ bhaṇāpetvā tatheva antaradhāyesu. Appekkhise nāma guttaṃ dāvetvā tatheva antaradhāyesu. Appekkhise tuṇhībhūtā tatheva antaradhāyesūti. Paṭhamabāṇavāro niṭṭhito. Atha kho bhagavā dasāratthiyā isiyena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddhisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā Abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ kiṃsakūṭaṃ obhāsetvā yena tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentūti. Tepi kho bhikkhave yakkhā appekkhise maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Appekkhise mayā saddhiṃ sammodentu, sammodanīyaṃ gataṃ saraṇiyamīti sāretvā ekamantaṃ nisīdentu. Appekkhise yena te nañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdentu. Appekkhise nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdentu. Appekkhise tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdentu. Appekkhise tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave Vasano mahārājā maṃ etarahoca: Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā, santi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato Taṃ kissa hetu bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭivirattā yeva pāṇātipātā appaṭimerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi bhante bhagavato sāvakā araññavanapatthāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaṭṭhāni appaniggossāni vijanavādāni manussārahasiyakāni paṭisallānārūpāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato bhavasmiṃ appasannā, tesaṃ pasārāya ukkaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesiṃ kho ahaṃ bhikkhave tuṇhībhāvena. Atha kho bhikkhave Vasano mahārājā me adhivasanaṃ vīritvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggajjati suriyo āriso maṇḍalimahā, yassa sukhassa mānasā saṃvaripi nirujjhati, yassa sukhate suriye divasoti pāvussati, rattopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasā eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiññā, namo te purisuttama, kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, sampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavucchanti pisūnā piṭṭhimassa, pāṇātipātino luddhā corā nigatighāsanā. Ito ca dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so, ramati nissaggitehi kumbhaṇḍehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsīññā namo te purisuttama, khasi amanussāpi taṃ vandanti. Suddhaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ varema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sukhassati suriyo āriso maṇḍalimahā, yattha sukhassa manasā divasopi nirujjhati, yattha sukhate suriye saṃvariti pāvussati, rāhopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañcādhipati virūpakkho ti nāmato, ramati nissaggitehi nāgehevā purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsīññā namo te purisuttama, kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Suddhaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ varema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakuruho mahāmeru sudassano, manussā tattha jāyā niyamamā apariggahā, na te bijaṃ pavappanti nāpi niyanti naṅgalā, akkaṭṭhapākimaṃ sālaṃ paribhuñjanti mānusā, akaṇṇaṃ adusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ sandullabbhalaṃ, tundighire bhajitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhuraṃ katvā nuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā nuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vāhanaṃ katvā nuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā nuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vāhanaṃ katvā nuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vāhanaṃ katvā nuyanti diso disaṃ. Te yānābhirūḷhā sabbā disā anupriyayanti, pasārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsārā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tañca ca nagaraṃ āhu antalikkhe sumāpitā, āṭānāṭa kucināṭa parakucināṭa, nāṭa suriya parakucitanāṭa. Uttarena Kasivaṇṇo Janokkamabharena ca, Ambaravatiyo, Alakamaṇḍanāmā rājadhānī, Kuverassa kho pana Mārica mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī, tasmā Kuvero mahārājā Vasavaṇṇoti pāvussati. Pasiesanto pakāsenti tatola tatala tatotala, ojasi tejasi tatojasi. Sūro rājā ariṭṭho Nemi, rātopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti, vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha Sālavatī nāma. Yattha yakkhā payirupāsanti tattha nissabbhalā rukkhā, nānādesagānayutā mayūrā kuñjābhirūḍhā, kokilā devaguhī Sevaṃ sīvakā sadiṭṭhaṃ atho uddhavasiṭṭhakā, kukkuṭakā kulerakā vane puggalā, sukkasālikā sadiṭṭhā dandamānavakā nisa, sobhati sabbakālaṃ kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano, Yandidaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca adhipati kuvero iti nāmato. Ramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca ennāmā mahabbalā. Tesāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiññā, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vadanti. Suddaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā ādānādiārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassāci mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ ādānādiārakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgaputtako vā nāgaputtikaṃ vā nāgamahāmatto vā nāgapāriseso vā nāgapajāro vā paṭussajitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya āḷakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisuṇā mārisā amanussā anavassampi naṃ kareyyaṃ avivassaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā attāhi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā rittaṃ pissaṃ pattanti ce nikuccheyyaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā sattadhā pissamuttaṃ phāleyyaṃ. Mārisā amanussā caṇḍaluddharabhāsā, te neva mahārājānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ. Rājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma hossanti. Seyyathāpi mārisā rañño magadhassa vijite mahāsūrā, te neva rañño magadhassa ādiyanti, na rañño magadhassa purisakānaṃ ādiyanti. Na rañño magadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā mahāsūrā rañño magadhassa avaruddhā nāma hossanti. Evameva kho mārisā santi amanussā caṇḍaluddharabhāsā, te neva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhinī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā paṭussajitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gachantaṃ vā upagaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ uyyāpitabbaṃ vikanditabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇako karatiyo koḷlo, sīvako moggallāno ca vessāmitto yugandharo, gopālo subharo ca girimeṭṭha ca mandiyo, pañcasandhāno āḷavako pajjunno sumano sumukho, dasāmukho mānīmānī varuṇḍiko aṭṭho sirisako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viruḷhitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho mārisā āṭānāṭiya yakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa cāṭāni mayaṃ mārisā gacchāma bhūgacchāma, mayaṃ bhūkaraṇīyāti. Yassādāni tumhe mahārājā kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanamabhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva ṭhāyesu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanā appakiccamanabhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva ṭhāyesu. Appakiccamanā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ gāthaṃ dhāraṇīyaṃ vidiṭṭhāretvā tatheva ṭhāyesu. Appakiccena te niṃsaliṃ paṇāmetvā tatheva ṭhāyesu. Appakiccenāma guttaṃ sāvetvā tatheva ṭhāyesu. Appakicce tuṇhībhūtā tatheva ṭhāyesu. Uggaṇhatha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ yakkhaṃ. Pariyāpuṇātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ yakkhaṃ. Dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ yakkhaṃ. Atthasaṃhitā bhikkhave āṭānāṭiyā yakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ āruccatha yā no rakkhatu. Mahāāṭānāṭiyasutta ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာအာဍာဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယကာ သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. အာဍာဏာတိယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာအာဍာဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယကာ သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မဟာအာဍာဏာတိယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာအာဍာဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယကာ သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာ